Paithago Bishalgarh police ni yago romjakha Africa Ugandan ha kotorni phaijak khoroksa sikli passport kwrwino chaya lamatwi India hao phaiwi passport khokjago hwnwi tatal kok samani bagwi pha sal horo o siklino romkha Bishalgarh thanani police. Chaya lamatwi India hao phaiwi passport khokjago hwnwi tatal kok samani bagwi pha sal horo Africa Ugandan ha kotorni phainai siklino romkha Bishalgarh thanani police. Koktwmao sai mankha, sangrong sal horo train malkhung bai khe Tripura hasteo phai sokphaimani Africa Ugandan ha kotorni khoroksa sikli train malkhungni ongkhormani yagulo Bishalgarh Jail Road amchaio tubui phaikha bono khoroksa auto driver. Phiyaba lamao auto bwthakriwi Ugandan ha kotorni phainai siklini yakni rang puisa, mobile tei passport khogwi kharwi thangkha auto driver hwnwi koksil samung tisamani o sikli. Paithago tei khoroksa auto driver bono lamao amang chimang khe himwi tongmani nugwi Bishalgarh thanao twlangwi thangmani. Paithago Bishalgarh police ni yago romjakha Africa Ugandan ha kotorni phaijak khoroksa sikli. Passport kwrwino chaya lamatwi India hao phaiwi passport khokjago hwnwi tatal kok samani bagwi pha sal horo o siklino romkha Bishalgarh thanani police. গতদিন একজন মহিলা, হ্যাঁ, উনি উগান্ডার, নাম বারবা নাবা উইসি, এইজ 27। তো দেখা গেল যে ওই আমার কাছে যে ফরওয়ার্ডিং রিপোর্ট আছে, এই বলে এনসি নগর পিএস এর এরিয়াতে মানে ঘোরাঘুরি করছিল। তখন লোকাল পিপল যে কর্ডন করেছিল এবং থানা তারা ইনফরমেশন পায়, তখন তারা ওখানে গিয়ে সেটা মানে এই ইনফরমেশন বেসিসে ওনাকে জিজ্ঞাসাবাদ করে, যেহেতু foreign national, valid কোনো ডকুমেন্ট টকুমেন্ট আসেনি, জিজ্ঞাসা করে পাসপোর্ট টাসপোর্ট। তো দেখা গেল যে কোনো কিছুই নাই ওনার কাছে, এবং ওইখানে কীভাবে প্রেজেন্স ওই জায়গাতে, ওইটারও কোনো সদুত্তর দিতে পারেনি অ্যাজ পার মানে পুলিশ রিপোর্ট। মানে ওই যুবতী কিভাবে রাজ্যে আসলো এবং কি কারণে আসলো? না, এটা তো এখনো তো উঠে আসেনি তদন্তে, এখনো এটা আসেনি তদন্তের বিষয়। যেহেতু এটা এফআইআর হয়েছে, এফআইআর হয়েছে এবং এফআইআর নিয়েছে Section 3 of the IPP Act এবং Section 14 of Foreigners Act-এর আন্ডারে এফআইআর নিয়েছে। আজকে ওনাকে আমাদের আদালতে প্রডিউস করা হয়েছে এবং মহামান্য আদালত উনি একটা অর্ডার করবে, সমস্ত কিছু বিচার করে। Bureau Report, Chini Khorang.